Je serai la même. Je rentrerai dans la nudité de mon corps. Pour dormir, j'en résumerai les couleurs et sa manière de sortir du sommeil et de récupérer mes bras, mes cheveux, mes cils. Ou alors je serai tout entière écho et touché, perdu dans mes pieds nus et dans la nudité de mes lèvres. Je n'allume pas d'allumette maintenant. Je n'efface pas d'empreinte. Je ne consulte pas de plan pour revenir. Chargé de fleurs. L'eau est terminée. Le parfum lavé. Gratté le minuscule du tatouage. La seule chose sûre, c'est la rougeur de la peau. Aujourd'hui aussi, je maquille des yeux qui ne s'arrêtent pas sous mon eyeliner, qui deviennent ceux d'une autre femme. Et d'une autre encore, qui toutes se préparent pour toi, dépossédées et à vif, incapables d'être près de toi, sans devenir absence, et sans courir au miroir à nouveau et encore, pour voler au futur des éclairs de ressemblance. Aujourd'hui aussi, je maquille des yeux qui ne s'arrêtent pas sous mon eyeliner, qui deviennent ceux d'une autre femme. Et d'une autre encore, qui toutes se préparent pour toi, dépossédées et à vif, incapables d'être près de toi, sans devenir absence, et sans courir au miroir à nouveau et encore, pour voler au futur des éclairs de ressemblance. He is dead and gone, lady. He is dead and gone. At his head a grass green turf. At his heels a stone. Shroud as the mountain snow, larded all with sweet flowers, which he wept to the ground did not go with true love showers. Voyant tout ce rouge, tu te demanderas comment il faisait pour rester en elle, rester dans les caresses qu'elle faisait à son chat, rester pendant les cours de diction et les répétitions auxquelles elle allait depuis 3 mois, pendant la pause déjeuner. Voyant tout ce rouge, tu te demanderas comment il faisait pour rester en elle, rester dans les caresses qu'elle faisait à son chat, rester pendant les cours de diction et les répétitions auxquelles elle allait depuis 3 mois, pendant la pause déjeuner. Pour le faire,
Marianne a utilisé le rasoir pour s'épiler. Elle s'est immergée comme une diva dans la baignoire, émaillée. Et elle a dit au néant les mots du balcon. Laërte. Laërte, je suis noyée. Laërte, réponds, parle, ouvre la porte. C'est moi, le reflet d'Ophélie. Aujourd'hui, c'est la troisième ville à laquelle nous frappons. Personne ne nous reconnaît. Personne ne nous donne une chaise. Personne ne nous voit, ne nous embrasse, ne nous arrête pendant que nous essayons de lire et nous réussissons à jouer notre rôle. Et nous réussissons même à entrer dans notre corps et à essayer de le réveiller comme nous le faisions, simplement en nous étirant et en ouvrant le matin aux yeux. Il y a des gens qui suivent un cortège funéraire. Nous nous joignons à eux. C'est l'enterrement d'un prince. Moi, je sens seulement le vent. Peut-être parce qu'il est si fort que nous avons du mal à marcher. Peut-être parce que, sur le reste, mes pensées ne parviennent plus à s'arrêter comme elles le faisaient. Et elles glissent sur le gravier et sur les sourires, sur les mots. Je ne vois même pas les larmes. Je ne m'excuse pas de ne pas les voir. Je n'éprouve rien. C'était bien, sire. Les pieds sur le rebord, je regardais mes mains. L'épaule appuyée contre l'encadrement. En bas, le camion des éboueurs parcourait la rue. Des clous noir tombait. Je pouvais voir les choses du ciel depuis le ciel. Me voir comme dans un tableau. L'automne qui brisait les ailes des nuages. Ces images, c'est interminable. Je chantonnais en boucle. Je sortais nue sur les corniches. Je cherchais à voler sur le dos de l'âne noir et franchir la limite entre les deux mondes. Atteindre le vent de ta voix. Le fleuve envoie des lueurs romantiques comme dans les films. Elle traverse le pont suspendu dans le vide. Sur une eau sans perles et sans sirènes, pleine seulement de vent et d'éclairs d'hélicoptères qui la rident, avec les lumières du monde qui s'approchent et s'éloignent et n'a pas de rythme, ou l'a peut-être suspendue. Un silence chaud de glycine pénètre par le balcon. Pieds nus sur les losanges du sol et sur le grès rose, elle s'accroche à la sérénité, à ses signes incertains. Elle sait que si elle est sereine, elle peut se reposer dans cet état, dans un paradis, même si n'importe quoi pourra la rendre au lieu des batailles. Et elle devra la reconquérir. Combien de fois ? Lorsqu'elle était à Elsinore, elle avait de grands yeux en or. Le temps était alors étendu devant elle, comme un désert jusqu'à l'horizon, juste à remplir des choses qu'elle aurait aimées et abandonnées petit à petit, sans se retourner.
avait commencé par la mer, la musique, les films. Puis était venu Hamlet. Elle respire lentement en fermant les yeux, longuement. Pour arriver à traverser le chaos dans son cœur quand elle entend ce nom. Des années sont passées, mais il brûle comme un feu inextinguible et elle se demande comment l'éteindre. Car il continue à la consumer. Combien de temps durent-elles à l'intérieur, les choses? Peut-être pour toujours, même quand elles se terminent. Is dead and gone, lady. He is dead and gone. At his head a grass green turf. At his heels a stone. Shroud as the mountain snow, larded all with sweet flowers, which bewept to the ground did not go.